Solid yung tube eh. Nice, be. Isa pa, be. Ah. Ay, grabe. Humahabol. Annalie Waters. Ay! Hindi ko pinsan yan. Takoy lang yun eh. 002. Isang hero eh. Out, pare ko. Go na. Stable serve kanina. Kitchen. Dali ka na, sadali ka. Kundi sa ulo, no? Tayo lang yung tatalo sa rally. Ano yun nila, pre? Kampi nila yung hangin, pre. One, 101. Ay, 102 na. Binakan! Girlfriend mo yun? Girlfriend mo yun, bro? Sipat yun, tol. Score, wag yung... Ano yung score? 202. Woo! Sheesh! Woo! 302. 10% pa lang yan. Ayun na, be. Sige. Pebeng! Woo! Touch paddle, touch paddle. $402. Bounce. Bounce yun, tol, eh. Bounce yun, be. Mali sa'yo, be. Opo. Sila na. Ano kasi yung boss, pre? Ha? Ay, panggapi pala kayo. Win na kami. Win na din kayo? Alas Piñas. 042. Out. Wrong part. Si Ate. Lagi sa right side, mag-start. Nice one, be. Galing mo, be. Change. Switch. 5. Nice one. In. Grabe mga kalo. Nice try. Let's go, Bre. 5? 5-0. 502. 502. Kitchen. Nagpapabigat ka siya. Bounce. Sa inyo, be. Bounce. Di bounce. Dito yung serve. Dito na. Bounce. Bounce first. Bounce. Tapos switch silang dalawa. Switch kayo. Switch. May score na sila. Wala pa. Kaya pa. Parang gusto mo talaga. Pinapaulit-ulit pa talaga, ha? Grabe ka. Lakasan mo. Parang kasi Jamil, ha? Kahit ano. Nice, be. Uy, grabe pumalo. On points. Ikaw, Be. Kala ko mag-open play ka kahapon, pre. Pre kasi galing kasi tayo ng office eh. Pagod na daw siya.
Ulit siya na sorry. Nice one. Titigan mo, be. Turo mo, be. Hindi, switch. Ay, gag. 6 na, no? 6. 7 na. 7. Nice. Pinalo. Ay! In. In. Nice. Oo Kasi nga eh. nakatapak sa Nakatapak ka eh. Ha? Yan, nasa tapak. Kasi kasi niya pinalo niya. Dapat napa-bounce na. Bounce muna. Parang nagtataka ka pa, ah. Ay, bounce. Baldog. Nakalimutan niya yung bounce. Ayaw rin. Ay, bounce. Bounce, be, bounce. Nakakaano kasi. Nakakaano ang pasin. Bounce. Gangin, eh, oh. Nice. 8-0 pa rin, no? Hindi, may 1 na. Ah, 1-1. Ay, sayang. Hirap yun, eh. Pagkakad na, ano, patuko. Semi-western pre, hirap pa din. Semi-western. Grip. Bakit kasi pag ano eh, diretso na. Ay! May injury ka pa. Hindi ka pa makapaglaro ng liga nyo, harap ka. Ah, score be? 8-1? 9-1. 9-1? 9-1. Mas dati kayo, marunong mag-serve, eh. Out. 10. Last one. Pansi tayo, pre-pansi. No mistake. Tatawa na tayo, Jimmy. Lutong mo na lang ito, oh. Doon ako natatawa. Ang yabang mo, ha? Ang yabang mo, Uy, touch bundle, Dani ka! Touchdown! Ano ka? Minus Wala akong points yan. galang, Wala ha? agad. Wala akong galang. Balik kayo, farm. Balik 5 yan pag wala touch. Divided by 2 eh. Pag switch pa. In! Sayang. Hayang. Ooh! 3-9. Bro!